Newsfast Karbi Anglong Birta Thanjiba in this time Sonali Rong BP. Aprasi Birta TP Pen Arjuitha. Border Tribal Welfare Committee atum do desang sesi Nagaland ahoyalo towar kaselam seta moko PC chunji ne lake aporsi thanpo. PMAYG IMSO Kim patang pi pedat ajok borali aradatum ningkang samse cepaklang. Harlak arat kijunalang kiwan PJ aphan MAC Prabhat Chandra Taro aphan kachuningri. Gentakhat lems klembang angbong ningkan esekamai kangni. Karbi Anglong District Mohila Congress atum indeng thongkebra troksi Mohila Congress Committee mahang kethegarni katalon. Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoya longli kachirai kom thekji puaphan pura Border Tribal Welfare Society a committee men pensi saido an claim dam pangching pontanglu lasonsi kecheng sia bangke towar selampon na saisi thek ponlong non labangso towar ka selampon bom lake Dimapur chedai klok alongsi towar sai claim ponlu lapen labangso longli alongsi Karbi arongta singpon popusi chethan pon Nonamatke kijunalang avarsai abelang lapen mirihing aphan abangke post ipon bomdo. Non labangso saido an akam ki klem cepadu pon lake Leon Ingleng abarim ke Asia Maipu Jemilik abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Detwarbe lapen arisang hotumta cerap cito dunpu. Labangso sai ki klem pon koan tunjene lake aporsi chini dunpo lapen koan kemata parsik ponlone Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoy aputhak lata mua porsi radatum chini dun pinpo sita nona matke dode sangsi pen Karbi Anglong alongli kachirai komjia men pensi kamke klem pangcheng ponpom news text report Newsfast Karbi Anglong. Government pen kiduke lak arada tumaphan PMAYG IMSO pilo bangso aphan blog atumaphan si palang dunlo bonta inut banghini ke thekatum bangso PMAYG IMSO ke claim PG kalisi amethang alia phansi claim rong asonsi theklonglo sonsi number 1 duar amla constituency borali arong along bangso PMAYG IMSO surihini rakre troksi krenar cap kreser cap aning kanpen ki kimpon nonpu anta patang tesi thekpon long lopusi hadang radatum pen pachini pon lasi bangso aphan thengkur be amri block JE Rita Milik P Amri Block VDC Lapen Ratul Timung Atuma Labangso Ahemso Kapatang PG Aphansi Radatum pen pachini pon Lapen Jongsi Bangso PMAYG Ahemso Patangte Pusitame Alang Litumaphan Sodak pen Ingsaiji Pusi Radatum pen Ningje pon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Dentakhat lems klembang angbong pinimethang asai hemalong ningkan esegamai kangni bangso mayalong kedamtang aningkan angbong pen kopi PC kedama lapen ko ansi kebangma lahai huya puthak arsik jig pen chingwai pon Lasohut Observer Lionel Teron Senior Inspector Secretary Bijoy Tiso Chairman Kangbura Rongpi atum angbong ason cerai padopon General meeting mane ningkan isipen juntu lem thong baso hisab kitab mane lahaya puthak chingwai lasen Sekarang lah ni tu kado chairman macam lo kado member apana sami suruh part privilege lam apor ngasih kipen langsung mai mana yang sandi mai pacun. Debate tu lo, ketika macam saya konek lah, dengan account macam lo, PDS, distribution macam lo, card macam lo, kita lah debate macam apor eno lo, Honda, finally lah hai kita solution banget lo, peacefully pada solution lo masih. Aban akar pen akimia akar ke larji pula bangsa men pen alang itum pharo sirap hokep la bangso ken samelang tum ekleor sanang tipilo la pen alang itum la akimia akar ke piji pusuri CKN la bangsa melang Dokmo Kapen Longkiram Teron Newsfast Karbi Anglong Harlak ahawar radatum kimisen kijunalang kilong japhan 1 number duaram la constituency MAC Prabhat Chandra Taro aphan kachoneng report West Karbi Anglong 1 number duaram la constituency alokido Harlak ahawar radatum mate inglong alokido tumpen 1 number duaram la constituency MAC Prabhat Chandra Taro alang dikabor ipipon ajok inglong alokido tum kachilenga tuwar kimisen kilong aputhak kachuruk kajerpon
khat emisi taro sanghu aphan harlak ahwar arat tumpen kachoneng ripon thuke jongsi alang nila bangso kituna lang nang 1 pi pulote nilituma hawar arat tum ahil pen suri akiro paje kontuji lapen alang liphan ning chikhepik musik rangki pen kahum ridamahul radatum ning jerenti ni tum kijun ke aroy lang si kadu babe rong si arat ni tum chiki chingwai si aroy lang si ki chuteng dam si no na phoke rong age kala pu bom ching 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 ante rong along ke pon iki copy pencil la dapen lang pon ina ni tum dong se ka chuk porlo dong se chuk porlo kwan hello lang dapen la bangso dapen 1 kilometer ba 1 kilometer adola angde non na por nang litum dong ben silang pon pulo inte MSC mate Karbi ton mas council kan kupilo kuige non maneli kachoningri nade ka lalo tipu yalam thege lalo ye ni tum la solang rong adu wi chingru men sini tum ka chuteng dam alang ta dong pena kangram thekti aku pen ge pini chilong chai nong ta nang hat ko alang da menang ave det ti lo tipu ben sini pu pena si pini kachoneri diga la hello je Karbi Anglong autonomous council along non kachirap dombong dak dwaramla IMC sar prokaton rotaro kan ningri gelalo je nilitum aphan la keng tong lang sup hello lang roi amen ke la sa keng tong lang so la yong se lang li nilitum han nang teng ki pamesen ra pipe pen ason nang hadak rong ajo anang wan ti ra hadak teng ki pin nang bona ti san nilitum la adon pin don dikya bak so se arat nilitum lang yung ge biga Wothat lang sopen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Atumi Amria Hawar alongta Prime Minister Narendra Modi arta troksiket ki plenga mahang ki thegarni pen pacheton dunsi Swachh Abhijan mate kapang therasai dengpon bangso asai long rong troksi an along local MEC Dominico Phingmaslai Sabendra Ronghi Amri Mondol BJP President Amri VDC Chairman Basakro Amri Lems Secretary Adrian Maslai Sinani Lems Chairman Moja Sinteron Sinani Lems Secretary Daniel Matrong Amri Mondol General Secretary Matthew Puma Amri Mondol BJP Assistant Secretary Bijoy Teron Pen Danglok Amri Mondol Committee Member Lapen Rongara Tumpen Pen Kapang Thera Sayalong Klempon Rapedlo Laso Seva Sapta Mate Kapang Thera Saya Roi Pachitakon Laso Kapang Thera Sayalong Lake Pinia Phanchot Kalisi Kaiki Amatame Kapang Thera Sai Kidenga Kinang Sot Pusi Local MAC Pen Arong Tin Lamjai Ponlo Methanga Saya Sonsi Kaiki Amatame Hemkom Hemrai Lapen Rong Rup Arlo Tame Kapang Thera Sai Dengpon Ver Asonte Ansosi Rong Rup Tame Klarbor Klarchen Kilang Ning Arong Ilidoji Ilitum Ahawar Tame NGO Asong Lapen Hamphang Asong Dopik Tanglo Lahai Asong Atum Sitami Amethanga Sai Lopu Chimat Hapen Irui Pen Ipong Kapang Thera Sai Dengpon Asonte Ansosi Rong Rup Arlo Lapen Tebok Terai Mate Ilitum Chelang Mesenji Apollo Lasi Non Ki Bangji Arni Anke Kapang Thera Sai Lahai Asong Atuma Phanta Ning Thepen Towar Chulanglo Kumpanai Pen Pherangke David Singh Teron News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Come one, come all. Langi TVs Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVs Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Karbi Anglong District Congress Committee Asai Hemlong Pini Ingdeng Thongke Pratroksi Mohila Congress Mahange Thegarni Talondon Rina Bepi Karbi Anglong District Committee Mai Phipen Mai Chari Along Mongberong Pi Chunbang Karbi Anglong District Congress Committee Lapen Ratol Teron Dun Mai Phu Karbi Anglong District Congress Committee Atum Aluhi Aman Pen Chetong Dun Suarlo Tumta Congress a Party Aphan Kam Ke Klempen BJP Aphan Parempen Congress a Party Pahai Aphan Kam Klem Nangji Lapen Suarlo Tumpusitami Jongjung Cherap Nangji Aphanta Bor I Nangji Puta Maelong Teron Lapen Rong Pietum Ningje Pon Rina Bepi Mai Phipen Lamke Than Pona Hot Kaning Jeke Suarlo Tum Sitami Political Amatami Cherap Dunangji
lapen suarlotum amina aphan cebor I aphan ta matha purnangji sonsi gomari akitab sitame pini amayelong cheron pon Pinia beta la pansi pajulo doni thami karam